Croeso nôl I Galwch Acw. Da ni wedi dod â 3 dysgwr o Gaerdydd, sef Garcia, Hywel Bufton a Joella Price, a'r tiwtor Cymraeg Ioan Talfryn at ei gilydd I baratoi pryd 3 chwrs. I gyd, wel, bron I gyd, yn Gymraeg. Leo, dwi'n gwybod bod ti wedi bod yn brysur iawn yn y gegin. It's been very busy in the kitchen. Rwan ta, wyt ti wedi gorffen popeth? Dwi'n cofio. Coginio I prif cwrs a cwrs cyntaf, ond dwi ddim yn wedi wneud pudding, cookies. So I'll make those after the main course, they're very quick. Right. Wyt ti'n wyddonydd, you're a scientist, right? Yeah. Iawn. Oedd y broses o goginio, nes di gymryd agwedd wyddonol? Did you take a scientific approach towards the cooking? Na ofyn I Ioan wedyn. Nah, I think, it was very difficult. It's not natural to me, because it's like art more than a science, so... And that will be reflected. Wel, gawn ni weld, we'll see. We'll see. Felly mae Ioan wedi bod yn brysur yn y gegin heddiw. Rhan wedi bod yn helpu. Yeah. O'n i'n meddwl yn wyddonol iawn, very scientific, chaos theory. Yeah, exactly. Yeah. No. From order. Yeah. Chaos. Yeah. Leo, dwi'n croesi bysedd. Okay, right? pob lwc. Dwi'n gobeithio y bydd y bwyd yn llwyddiant. I hope it'll be a great success. A fi. Yeah. Diolch. Yeah. Croeso. A dyma nhw, Hywel a Joella, wedi cyrraedd sblot. Shwmai, Leo. right? How old are we? Nice to meet you. Croeso I fi. Okay. Come in. Shwmai. Croeso pawb. Dyma y cwrs cyntaf. Lletemau tatws melys gyda basil mayonnaise a te oer. Diolch yn fawr. So, yeah, bwytwch. Diolch yn fawr iawn. Yeah. If it's not sweet enough, I've got honey, so... Iechyd da, bawb. Iechyd da. I haven't tried this, so excited. Gymog fel oren. That's actually quite nice. Digon o melys. John Moore. Sugar o mel, neu mel o... Dwi'n iawn, fod yn honest. Ydy, mae o'n iawn. Mae o'n hyfryd iawn. Mae'r basil yn hyfryd iawn. Diolch. Fresh. Ieir swnllyd. Cadrw. Oedd heddiw yn fedydd tân. Ie. Fedydd tân. Fire? Baptism Oh. of fire. Fedydd tân heddiw yn y gegin, yeah. It was a little bit. Yeah. I'd love to have been a fly on the wall. That's good, because there were actually lots of flies on the wall. I feel much better than this bydde I coginio in the future. Yn y dyfodol, yeah. Ti'n dechrau teimlo'n nerfus o fel o gwbl? Na gwyt? Na. Hyderus. Dim na. Ie, mae tipyn bach o hyder gyda fi. Ie. Just dim ond tipyn bach. Wyt ti'n coginio lot? Ydw. Ie, dwi'n coginio I fy nheulu. Right. O ie, mae fy ngwraig yn coginio hefyd. Mae hi'n gwneud bwyd hyfryd. Diolch yn fawr am y beth. Hyfryd yn hyfryd. Gwych. A dwi'n hoffi'r basil mewn hwnna. Basil mayo. Hyfryd It's iawn. good, isn't it? Yndi, mae o. Llwyddiannus. Yeah, prif cwrs. Nesaf? Mewn munud. Okay. Achos mae gen I gwestiwn bob un. Okay. I chi fan hyn. A dwi'n meddwl, mae gen I lot o gwestiynau, ond dwi'n meddwl mae'r cwestiwn cyntaf
gan dy fod ti wedi dweud yn gynharach, I'd love to have been a fly on the wall in the kitchen, yn y gegin yn gynharach. Loved it, yeah. Tasach chi'n gallu bod yn bri ar y wal, ble byddach chi'n mynd? If you could be a fly on the wall, where would you go? Beth ydi fly on the wall eto? Pri ar y wal. Pri ar y wal. Yn yr ystafell newid o'r tîm Lloegr ar ôl y gem yn erbyn Cymru. Bydd yn ddoniol iawn. Joella, be amdana ti? Pri ar y wal, ble bydde ti'n mynd? Dwi eisiau weld fe a fe ei gilydd yn y gegin coginio. It was a war zone. It wasn't pretty, you don't want to see it. Roedd yr cwrs cyntaf yn iawn, yn nice. Dwi'n hoff iawn o'r datus melys. Roedd yn iawn, yn y mayonnaise basil, olive mayonnaise basil, yn flasus iawn. Wedges tatws melys, gyda rhyw fath o salsa, gyda basil a mayo, ac llawer o olew. Oedd yn flasus iawn. Tacos yn barod. Iawn. Mae'r ffa di My fadi yn barod. Os eisiau troi hwnna i ffwrdd? Salsa yn barod. Yeah, just a low, yeah. Right, iawn. Mae'n mynd yn dda, oedd pawb wedi mwynhau y cwrs cyntaf. Yeah. Wedi mynd i lawr yn dda, pobl wedi mwynhau. Nawr y cwrs yma, felly mewn â ni. Okay, let's go. Let's do it. Iawn. Dyma, prif cwrs. So we have guacamole cadref, fadi, salsa cadref, got a mango a chili, butternut squash, got a pepperau coch, melyn a gwyrdd. Salad, we did do crumbly, didn't we? Caws brwsion that you put on top. And tacos. So, bwytwch. Diolch yn fawr iawn. Yeah, croeso. Mae o'n edrych yn hyfryd. A mae o'n edrych yn lliwgar iawn hefyd. It's very colourful. It's got, yeah. Ti'n hoffi y caws? Mae'r caws Caws posh? Ar y guacamole cadref. Yeah, it's nice, yeah. Dwi newydd chryncu un o'r chilies. A mae o'n... Na, mae'n iawn, achos dwi'n hoff iawn. Dwi hefyd yn hoff iawn o bwyd poeth. You've gone a bit cool. Ie, coch iawn. Blasus? Mae'n nes iawn. Na, mae'n dda iawn. Mae'n fresh iawn. Wedi. Ie, yn hyfryd. Ac yn iachus iawn. Pa fath o gerddoriaeth o ti'n hoffi gwrando? I like Bob Dylan. Dwi'n hoffi Bob Dylan, yeah, he's my favourite. He's the best. Y trafferth gyda Bob Dylan. Traffic, yeah. Ie, y trafferth. Dydy e ddim yn canu. Dim yn bach, you know, mae hyn. I wouldn't go that far. No. Get out. Pa fath o gerddoriaeth o ti'n hoffi gwrando arno fo? O'n cerddoriaeth ddiflas, fel, you know, Radiohead, depressing. Oh, yeah. Ti'n hoffi Radiohead, Smashing Pumpkins, Smiths. Ti'n hoffi y National? So the No, National? dwi ddim yn gwybod yn... The Smiths? Get out. Everyone out. Yna Hywel a ti. Oedd llawer o bwyd ar y bwrdd. O'n i'n bwyta gormod. Nawr dwi'n teimlo'n llawn. Ond oedd y bwyd yn gwych, arbennig, jyst blasus iawn. Roedd y guacamole yn wych yn fendigedig, so felly roedd ni'n hapus iawn gyda fe. A'r faddi yn dda iawn hefyd, gyda yn y tacos. Cymysgu popeth yn un taco, fresh iawn. You know, mae fwyd yn blasu yn fresh. Ti'n gallu blasus yr perlysiau, coriander ac yn y blaen. Yeah, nice. Cwestiwn bach arall i'r tri ohonoch chi. Iawn? Pwy yw'r person enwocaf i chi i gyfarfod? Who's the most famous person that you've met? Neu, pa berson enwog hoffech chi gwrdd? Okay. So which famous person would you like to meet? That's a good dinner party question. I always bust that one out. Most famous person I've met. Toya Wilcox. Do wir? Yeah.
yn lle? Gwnes i film student, like a student film when I was younger. And I think it was Uniglam. And yeah, Toy Wilcox a Boyd Clack were in it as well. Dwi wedi cwrdd i Darth Vader and John Lewis. Oh, do? Yeah. What? What's his face? What? Which one though? The voice or the actor? David Prowse. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Darth Vader up to a point. Yeah. Y llais, fe? Yeah, nid y llais. Y person, ie. Mae'r pwysau wedi mynd nawr, the press is off now. Dim ond y pwdin i fynd. Yeah. Be dyn ni'n mynd i gael i pwdin? So we have bisgedi chocolate poeth. Yeah. Got a chili, cocoa, got a hufen Joe's. Yeah. Yeah, got a hufen coffee Mexican. Coffee Mexican, yeah. So it's just coffee, got a colour. Lovely. Gwna, wyt ti eisiau rhoi hynny yn y pop-di? On a pop-di, yeah, on a pop-di. Anita? Probably 10 munud. Iawn. 10 munud, Iawn, pwdin fydd i nesaf i ni, felly at egwyl sydyn, ond dwch yn ôl ato ni wedi'r egwyl.